Kardom, sami neli men Ongphutok Beypi. Aphrangsi kadokave lammet kachinghon solangdo Karbi arat do-an aphan sami neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi non kevangji ningkan 2022 aningkan mate There achiklo 23 pen 26 an Karbi Lammet Amei mate pathik pontanglo. Adim lake hu Dongka Sarpo mate Dongkamukam Makam alongsi pathik pontanglo. Lasi halabangso arni kadokave Karbi solangdo arat do-an sitame ilitum hirjume pidun lonang, ani racham pidun-ik lonang, ardi pidun-ik lonang, kadokave kachinghon solangdo arat do-an sitame halabangso arni ilitum mesen me-et pen kechun ponji aphan kadokave sitame ilitum hirjume hang pidun-ik lonang, ali racham pidun-ik lonang. Neli sitame chetongdun-ikpo, lapen neli sitame ali racham hirjume hang pidun-ikpo. Lasi kadokave kachinghon solangdo arat do-an sitame chetongdun-ikpo pusi neli thelo. Lapen pining an ke Karbi Lammet Amei ningkan 30 kechok-iklo, ningkan 2022 aningkan an abangke ilitum Karbi Lammet Amei ningkan 30 kechok arni lo. Lasi non 23 pen 26 an kipi ponji mate kepangcheng ponpo, lasi chesik chedam lonang, kadokave ilitum ahirjume pidun-ik lonang, mesen me-et pen kechun ponji aphan ilitum jakong horang mate arnam pidun-ik lonang, chetong-ik lonang. Neli sitame vang-ikpo, 24 arni si neli bangso alammet amei along neli nangchetong-ikji, lasi kadokave ta chetong-ikpo lonang, kardom.